Ngaksi wénten anak waraden. Pangkah pisan. Inggih. Tembé mangkin panjaké ring Gélgél ngaksi kawéntenan anak lingsir sané maparisolah dahating pangkah cumangkah. Panjak Gélgél duka brangti. Punika raris sané makawinan makasami panjaké irika ring Gélgél, saha ja banget, banget brangti ring anaké lingsir punika. Jero bendésa ngucap. Raris makadi dané jero bendésa sané mangkin ngucap saha ja bangras ring anaké lingsir punika. Gegendong gedenan kena. Né té jero-jero anak tua gegendong turin daki turin kumel, dong sing pesan déwa matilesang raga, bes gedéan keneh ragan jeroné jero. Ngolah laku masuang munyi. Buina tusing pesan lantas jero majangkayan masuang munyi, jeg-jeg ngolah laku. Nganestang pesan Gustin Kai. Yén buka kéto lantas buka pamunyin jeroné bes-bes sanget jero nganistayang makadi linggih Gustin icangé pamekas Ida Dalem Watu Renggong ané kasinanggeh nyakrawerti dini di jagat Bali ané suba kasub luihing mautama. Jero bendésa raris nitahang krama. Ris Sasampuné wusan ngraos kadi asapunika di gelis sané mangkin makadi dané jero bendésa nitahang panjaké sané ngaturang ayah irika ring Pura Besakih. Ih krama gel-gel makasami. Né ti krama panjak, gel-gel ajak makejang, ané jani pirengang, pirengang buka pamunyin tiangé, apang jeroné seken. Jalan jani kadang. Ané jani tiang nitahang krama panjak makasami jalan, jalan kedeng, jalan piroros ané buka jani. Gegendong tuh tenenang. Jalan noros kedeng, berorot, buka gegendong tua ané kumel, ané bes ngodag-odag, kediang ya uli dini. Gadiang iya uli dini. Lautang énggalang gediang, iya uli dini pang da lantas buka iya ngaduk-aduk yadnyan Ida Dalem ané dahat ing mautama. Panjak pasrangkab mananda brahmana keling. Riwau kadi asapunika raos dané jero bendésa sahaja pasrangkab punika panjaké makasami, jeg gegesonan punika ngoros ngediang makadi dané manekeling saking Pura Besakih.